Bihar along Delhi darbhanga express a train kopai ke langno penajok puthot train kachingkoi pon. Lason si phaikuni ni phaingkoi rai CR ni Delhi darbhanga express a train number 04068 special train kopai ke langno penajok train puthot Bihar along train kachingkoi pona berta longdon. Berta ke longdon atengke Harinagar railway station along ghonta pli an train pasang ponkok ajok Rat manghu prongsi dokok loputa railway staff atum pen than pon. Lapen tong sikot pen railway department lapen railway rescue team atum adi maklong along palidunsi ang tonasai chipadeng pon. National Desk Report Public TV Karbi Anglong. Kampo Revenue Circle Aropen Voithat Langsong Maisam Karbi Anglong Autonomous Council Tollgate Kangkyor Chegaputha Karbi Anglong Autonomous Council Barim EM Ramsing Ronghangpen Pherangkia Maikangni Lason si Kedamtang Phaikuni ni Phai Sirkep Arni Nagong District Kampor Revenue Circle Officer ACS Ananya Lehekar Karbi Anglong Autonomous Council Tollgate Along Wangpen Kangkir ponche kaputhake aron kali puta bangso pherangkia mayalong abarim EM Ramsing Ronghanga hinpen ningjepon tangte koson pensi Karbi Anglong along le mathe Voithat langso bridge Nagang district si parlopon deadlock maputa ningjepon lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke thekiding jasimet CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Land and Revenue Department lapen non ki bom MP morsing tiso tumaphan lapen hamphang asong doana phanta kilang chari dunji aphan pachini pon tangte Karbi Anglong Autonomous Council barim EM pherangkia mai along kaningje ponalam thepenle arjupon iksina News Desk Report Public TV Karbi Anglong patumidi duta kelong tengke Kampur Circle Officer Karbi Anglong ardu Voithat Langson wangsi Karbi Anglong Tollgate along Karbi Anglong Autonomous Council pen bus tax kasokirung boma puthak Voithat Langso pen Karbi pen akapreka kheitum complain ki pipna jok ke wang la pen la so puthak alang lidak wang si la Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen bus tax kirung boma puthak kangkir pan ke wang asila ke isi bangara ke chok chit thetan khangjang alam lo data ke Kampur long pen Circle Officer ke wang pen Karbi Anglong Tollgate along ke wang pen kangkir ni aron masyabe jong si ko pile la som do koklo prongte Karbi Anglong Autonomous Council pen la mane cooperation si la so kam ke claim ni pon seta la da ke wang pen alang li kipu bangla pohilo non Voithat Langso apara dolong parai ana bangke la ke Nogong district pasigipu alang li kipu bangke 1964 ni kan isi 6 April 1964 ni kan isi mane notification do haso notification atengke la borpothar la pen ke la pu mai sama hiwerong bangke tribal block pusi Assam government pen kang hoi la so teng se alang li kamatha bangke la da kanta Nogong district pusi alang li kipu da la bangke chokchi pusi athe 1959 ni ka Karbi Anglong district long det pen Voithat Langso police station loke kimcheng lo unor ke entire Karbi Anglong West Karbi Anglong district lo hasut ke hamren subdivision pusiki lo la so hamren subdivision plan pen police station isibe la so police station men Voithat Langso pulo si Voithat Langso la so notification police station notification ke 30 October 1959 ning kan si notification kipi la se notification ta la hello la pela so notification te bangke Maisam laso area ke lake Karbi Anglong bate Voithat Langso police station under aposi serial number to Maisam ke haso notification tege 334 tak peklang lasi lapena parata ako pusot abatai Assam government pen ako notification pilo 24 June 1975 ini kan lapena so notification ke Assam Gazette long publish lo Assam Gazette publish ng 3 September 1975 la so Gazette teng hala so Gazette long ta Iden Bari Longre
Maisam Karupinda lapen Tharbebi la anke Karbi Anglong autonomous council district arlu boundary pusi lada kilo so andar ke hamran police station andar pusi lada peklang pon tanglo asila daga bangke Nagaon district mane Kampur bana control ni alam thema sida ke ledam de lasi alang li la komane elang paka ke pen komane abang pu inut laso report ki pipen ajok la dake bang pen la boson Karbi Anglong autonomous council fan lang plot pen asana claim bang ke kechok chi pusi dili pudang la pen la bang ke si serious mane action eneng pusi dili pudam ni ha athe lasona asai Kampura circle pen ke claim abatai batai 1993 ningkanta la puson dulo halaso aho tadak mai samalong tulget kikin damahut lapen raja gawalong la huwe dimalong Karbi Anglong autonomous council pen tulget mane kimlo laso kim ahot lapen laso aputha ka farman Nagaon district pote Kampur circle pen kadugo we laso hormu hortar na sispon na puson dulu seta api kaduwe lang chapet lo lake Kampur authority pen kedak nei klemi alam the masile dam de pusi with data with document pen lang dam lo la se aso hot la kaduwe kisis tang article ka 23rd April 1993 ningkan Karbi Anglong autonomous council fan handover na ko la 1993 hot taina idban lasi laso lam the buta hut pen hut lapu lang piparai mate west Karbi Anglong along laso inter district boundary lam the buta kaita Nagaon district ke hin pen laso lam ke do ponbo si la ke kapidu pone lam the masile dam de athe na 1975 ne kana gejera ting pen alam the buta isi message ta 1988 ne kan lailo WT message lo halaso WT message pana ta pulo jela maisam mendang lo mopen niligi putang Karupinda tangho lahaya tharbe bi iden bari lahaya ke Karbi Anglong autonomous council andar mate Karbi Anglong district andar lo pusi labang ke kipulo si laan kado we chini dera fita pini kado we lang chap pa me pen Kampur circle officer labson Karbi Anglong wang pen la sona inage claim de bang ke la bang ke chiki pingram lo la sila soputhak Karbi Anglong autonomous council la hin pen ta non puta ase chubi dun delang ase prapjin pen Karbi Anglong autonomous council kin penta la soputa reaction pc la soputa action amate ke la so lam hoi bang ke pf hansi nili kar ex Karbi Anglong autonomous council a member la so pini la so birta kapang dak atung theng don nili lam jailo anjalo kadong Voithat langso municipal board vice chairman a hin pen pherangke mai ke pha pherangke mai along kaning je pon ke lapu henlo tangte voithat langso municipal board vice chairman a hin pen kaning je pon alam thei pen le arjupon iksina pini nangli notice pherangke phan nangli nangke pha ke kopi abeta laban kopi ke nang sot iglone kacang ham pini media kortiet tum lapen north east pherangke la nangli tum phanili cek pen sini kedantang redar cap lapen kresut cap lani niang bong itu Boylanso municipal board arlu angkang long Boylanso tu nogong lapang suar hudalong Karbi Anglong autonomous council ahin pet taxation kibipon laso budak sini liasap su ini rangkia bitung tum han peklar jining ha nasi nili hinpen ba Boylanso municipal board ase nili vice chairman hinpen kethan ba ka peklar dun yelong alam kela si hoklo Karbi Anglong autonomous council ahin pen dak tax labang so aputhak along ni ko ana phang balone ki bi bonta
labang su pining abang ke ni tum ke dam tang ajuar ni long an bang theng long le sita ni peni thom a prang long ladak text labang su kirung a puthak along dupok pu nili metha mata labang solam arjunong chodana athini tum akam kali council bench ki bijong bot amar nili tum ben bangla su chini থেকে non atumi lapen atumi dik kredok si lapen krener ket along bepari mate kijor kelang atum lapen get itu kangnya tum angbong pene lam cedam sai kuson si teglok lo lasi labang su lam cedam sai along bang nili tum konani kali boilang su municipal board angkang long sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen pusi nilitum mane cinidun trilo sita nilitum town committee pen abang ke labang so detail mane order la pen kopini labang so dak get biji amat peni nilitum apan kupi ajak pusten nilitum hanam pipe amat nilitum labang so tax abutha abang ke ki pudun ji lapen aku kacinidun dedet penayok pudun heksedal stame isini li pudun ji bangke Karbi Anglong Autonomous Council pen si ahok wek lo kibi pu jong si pulote nilitu ampanta nili ese vice chairman le cinidun de pusita dak chairman activity member lo ba activity worker alangli chairman rong hangsang kudu alangli yang ke cini jibon pusini li ning mata monta alangli ta cini dun dedet lo tahai lasi haladak patumi tari krener ket along law and order lapen aku bepari mate kejor kelang tu labang sombong lokote aku ada get kedua tu labang su lam thama mate compromise labang su kacing ki ke thana long kampur revenue circle itu ya ulo ne pilone ho labang so alangli isi alam kaningje bangke labson helo dak ange kali nangli tum Karbi Anglong tax get biji pusita allocation lu labang ke nangli tum hala Karbilang pi bridge hala anarji laso alama bang isi ningdulang alaman ke pimpona jitu kacuci ni do nateng pulotan te rekod jong silang pulotan te dinguji ho amat lam nili pudam delo sitame nili ki pudam ji bangke cihek pen lah hello Karbi Anglong jitu niki dak boitlang so municipal board 2017 aningkan Assam Gov Gazette Papers Therapy anke 2019 aningkan boitlang so town committee ini tanglo up to piniar niang lasi lake only the pu rongkang homosti la penba Suceng homosti pu ancat kali ladak ke homosti ke thom lagate ko pilaha duaram la homosti ke thom cetong si ladak ke isi town committee isi from lo lapen nilitu non do bonglo sat pini kampur revenue circle jitu RO lo bon alangli nilitu mata lapu cini dak de sta official alangli kaningje bangke je Karbi Anglong border ke habris an alitum get biji pusita dakan kali hala dakan si bini pulang angke isining duklang ate Assam Gazette dak boilang so town committee pepas therapy non anta ladak kalilang pujong si pubong lo pulotan te labang nili pudai mangke litum Karbi Anglong kete keding tu puno bate Assam Assembly long kacerap dun MLA akhirnya tumpunan ba MP tumpunan kita mumusala bang solam kacara udah kau lasi peace and develop
labang su insam jin pen lahin tak clarification ke long ya phan la sinili ke thege ding tu mana chuning ri la pen aku isi bang ke assembly long kang i duna tum phan sa chuning ri la sila bang so lam bang ke mumu sta klang te det sonte ku ini la si kenan sot ni di perang ke abitum ba noris labang soa media according ang litum hansan ni di chuning ri labang so lam the bang ke ilitum pini ni kan potrok boilang so tan tu meeting ni dera pista ni litum labang so lam long dela pini text aputhak acer to lam long lam pen jok ilitum dak bordar lam tan ang lero nasi labang so bordar lam pulo tante isi mumu sita clear nang hi apo labang so prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ke thege ding tum punon bate assembly long kang itu tum punon ili tum prabjin pen labang so problem bang pe solution de besenji pusini lingin penjuni tarda